Kunali mnyamata wina Andrew yemwe ankamukonda galu wake kuposa china chilichonse, ndipo tsiku lina anamutenga galu wakeyu ali pachingo kupita naye kokaenda, koma mosayembekezera kalulu anangotulukira kuchokera kosadziwika akuthamanga, ndipo galu anamupulumuka Andrew ndi kuyamba kuthamangisa kalulu uja nkusadziwika komwe wapitanso. Andrew mtima unasweka poona ubale olimba anali nawo ndi galu uja, ankazifunsa kuti ndi bize ya dera limene lili basi wasowa galu wakeyu. Andrew mothanzeru anayika mu newspaper ya Times zakusowa kwa galu wakeyu ndi chithunzi chake, ndipo analemba kuti chonde kwa yemwe angamuone galu amene yuyu ndidzakhala okondwa zedi atamubweresa galu wangayu. Galu amene yuyu ali ngati m'bale wanga. Panadusa masiku awiri, mtsikana wina wokongola zedi anabwera kwa iyeyu atanyamula galu uja. Poyambapo Andrew ankaoneka okupya mtima nkumati chifukwa chani galu amene yuyu anasowa, koma ataona kantsikana kowalaka pompo anamwetulira. Anayamba kucheza, kuseketsana ndi kuuzana tinkhani tosiyanasiyana ndi kantsikana kaja, ndipo pakutha kwa masiku kucheza kwawo kunasandukano chikondi. Anasanduka osasiyanitsika, kunjoyana wina ndi nzake. Koma tsiku lina akupita kwa mkazi uja, ngozi inachitika. Anapezeka wagwa pa njinga ya moto Andrew, ndipo anathamangisidwa ku chipatala. Koma akuchira, madotolo anamuuza chinthu china chake cha chilendo nati tapeza unali ndi zotupa mu ubongo wako, koma mwamwayi taziona mwachangu chifukwa cha ngozi iyi wapangayi, koma zinalipo kale kwa nthawi usanachite ngozi, ndipo ukanakhala kuti si unabwere ku chipatala kuno palero ikanakhala thule. Andrew anazindikira china chake chodabwisa choti galu wake akanakhala sanathamangise kalulu uja sanakakumana ndi mtsikana uja, sibwenza atapanga ngozi ija popita kwa mtsikana ujanso achipatala sakanapeza zotupa zake za mubongo zija, ikanakhala too late, mwina akanakhala maliro. Galu yemwe ankaoneka kuti anayambisa mavuto ndi yemwenso anapezeka waseva moyo wake. Anamwetulira nazinong'oneza yekha nati eti nthawi zina lomwe limaoneka ngati ndi tsoka lathu ndiwo umakhala mwayi wathu, koma anthufe nkusamadziwa. Eti even ali galu amene amatha kutetezanso munthu ndithu. Phunziro langa munkhani mmoyo uno umatha kutizizimusa ndi njira zomwe ife sitimazimvesesa bwino. Nchifukwa chani ndili osauka? Ndine wapansi nchifukwa chani? Banja sindikulipezeranji? Wayi sindikubereka? Ndine odwaladwala nchifukwa chani? Ndi zina zambiri zimaoneka ngati mistake, kudedwa, loss kapena tsoka kumene, koma nthawi zina zimene zizi amatha kukhala madaliso obisika. Koma kamba kuti inu ndi ine sitidziwa zakuseli kwa khoma, nkona timachuluka madando, kupya mtima ndi kulephera kwathu osakhala ndi nthawi yozifunsa mafunso kuti nchifukwa chani Mulungu wasankha kukupasani inu masauso. Kodi mukuona ngati Mulunguyo sakudziwa za masauso anuwo? Dziwani Mulungu samapanga kanthu mwangozi. Iye amadziwa zobisika ndi zosabisika zomwe, amadziwa za moyo wanu zonse. Mwina nkuteka sakukupasani ana kamba kuti mwatsala ndi zaka ziwiri kutsogoloku, ndipo Mulungu sakufuna ana anu adzakhala amasiye. Mwina nkutekaso sakukupasani chuma kamba kuti ndi mmene akukudziwirani inuyo mukadzakhala ndi chuma muzasiya kumukumbukira Mulungu, ndiye iye amakukondani, anakusankhani inu kukhala mmodzi mwa anthu okakulowesani ku paradizo. Mwina nkuteka tingopenekera. Nthawi zina dziko limatiteteza ife munjira zosiyanasiyana, mwina ndi mavuto kumene. Andrew kuluza kwa galu wake ankaona ndi mavuto, koma losi imene iyi inampasa wachikondi komanso kuseva moyo wake. Phunzirani kukhala opilira, okhulupirira ndi achiyembekezo chabwino, chifukwa even china chake chikuoneka ngati sichikuyenda bwino pakadali pano, dziwani pali zabwino pakona pa zimenezozo. Zaka za mbuyomu takhala tikuzunzika maka makolo athu kumwa madzi apa zithaphwi m'misinje mmene ena akukozeramo, koma moyo nkumapitilira osadziwa kuti kumapeto kwake kuzabwera kumalawi kuno. Athyolani Borehole Drilling Company yomwe itazakhale kuti pasira madzi abwino pokumba mijigo yosiyanasiyana m'malawi muno mophweka. Athyolani Borehole Drilling Company amakumba mijigo, mapampu oyendera magesi komanso amasola m'masukulu, m'makampani, mzipatala ndi m'mafamu, kaya ndi ulimi wa nthilira. Iwowa ndi eni aka zimenezozo kulikonse m'malawi muno amakafika mwachangu kwa omwe mukufuna. Alankhuleni Athyolani Borehole Drilling Companies kuti azakuyikireni mijigo kwanuko, akuthandiza
tithandizeni powayimbira foni pa 083381448 kapena 093838148 kuti mupeze nanu madzi aukhondo lero. Ndati kulikonse m'Malawi muno amakafika alankhuleni kuti mumve zambiri. Pamapeto pake dziwani mavidiyo awawa ndimayika effort yochuluka kuti afike poti inuyo nkuwakonda nthawi yochuluka zedi chonsecho kuti nanu muthe kupindula nawo. Sindimayembekezera zambiri kuchokera kwa inu mukuonera. Chomwe mungachite ndikungopanga follow Dean Studios, kuyika malike pa content yangayi, kuyika comment ndizimvanso kuti mukupindulanji komanso muwagawira uthengawu anzanu pangani share basi. Pamenepo mukhala mwapanga support mokwanira.